Hazreti Anas ibn Malik aytat, men Peygamberimiz aleyhisselamga 10 yıl hizmet kıldım. Saparda dağı, Hazarda dağı. Saparda da, Hazarda dağı. Oşol yaşı 10'da öyle. 20'ga çıkkanға çeyin hizmet kıldı. Aytat, bana bir de uf dep aytkan jeri yok. Bir nerseni kılıp koygan için emne atkardın uşunday dep. Bir nerseni kılbay koygan için emne kılbadın dep aytkan jeri yok deyit. Başka bir rivayatta aytat, 10 yıl hizmet kıldım, bir dağı jolu sökkön yok, bir dağı jol urgan yok, bir dağı jolu intiharani cemelep karın tökkön yok. Bir dağı jolu betime abasa mınday bir betin narazılık yüzmenen karagan yok. Ve la amarani bi amrin fatavanaytu fihi fa'atabani aleyhi. Jana bir işke buyruk berin jalkolonуп kalsam oşoga men jemelegen yok. Deyit. Fa in atabani ahad, eger biri men jemelep başlasa da'uhu. Ve law qaddara shay'un kana. Agat an tim koygulam uruşpagıla, eger de Kudayım nasip kılgan bolsa bolor ele dep аны uruşturgan emes ele deyit. Uşunday tarbiya berdi Anas ibn Malik'e. Biroq bul degen söz namaz okubay koysa, orada tutpay koysa degen söz emes. Bu dünya işlerinde. Alem ahiret işlerinde Peygamber atusu gelet bolçu. Demek Hazret Anas ahiret işlerin hiç kaçan jaman kılbayt ele. Bolboson Peygamber'e kılmaçı bololbayt ele bul degen. Açusun keltirgen emes. Açusun keltirgen emes dini meselelerde. Dünya meselesi dağı Peygamber kıçalak bolbayt ele. Jalkoluk kılat ele, uktap kalat ele, balдар менен çükadaş oynap ketet bolçu. Har qanday bolot ele da. Biroq uruşpayt ele. Peygamberimiz aleyhisselam adamların arasından kuluk münözü en jakşı bolçu deyit. En jakşı kuluk münözü bar ele deyit. Çındığında özünün kolasında kızmatçılarga, özünün kolasında adamlarga oşolordu geçke uruşa veribesten, oşolordan tilin saktap, alarga kıjırın keltere veribesten jürü adamdın emne toluktuğundan kavar veret. Adamdın toluktuğundan kavar veret. Alem ahiret iş boyunca adam açusu geliş gerek. Bul boyunca Allah'ın aram işleri bolup, şariat buzulup atkan bolsa, arak içip atkan bolsa, je gıйбат süylеп atkan bolsa, je uruluk kılıp atkan bolsa, je kızlar menen жүрүп atkan bolsa, je oşoğa bir neke kılıp atkan bolsa, anda agaçusun keltiriş gerek. Namazды kалтырып atkan bolsa, başka kılıp atkan bolsa. Aytat, men Peygamberimiz aleyhisselamdan aşkan en jakşı kuluk münözü biröөнү görgön jokmун deyt. Albatta Hazret Anas emes, Kudayım özü Kur'anda aytat, "Ve inneke la ala hulukin azim." Albatta sen ey Muhammed ulu kuluk münözdün eessiň dep aytat. "Ve law kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlik." Eger de jüregiň taşтай bolup, meyerimsiz bolup kalsan adamlar senden kaçıp ketet ele deyt. ولا مسيست حزا ولا حريرا قط ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله. Men deyt Peygamberimizin alakanın çalık deyt, jumşak nerse görgön jokmун deyt. Kançalık jibek karmadım, kançalık geves karmadım, biroq andan daha jumşagırak. Biroq kolu jumşak degen söz emes, koluna mani beret degen söz. Mani beret degen söz. Peygamberдің kolu karılуу bolçu. Karmaganda kolu küçtүү bolçu Peygamberimizdiki. Biroq anın terisi taza bolot ele. Terisi yumuşak bolot ele. İlgari bir adam şopur eken ayılda. Avtomobilda işteyt eken da. Menden şarıga gelip girenstigi var, banyaga junup pilink alıp appak bolup ana bir kız menen jempetkar süйлөшүp kalıptır. Ana süйлöşüp oturup anan gibi bir mal kız ayttır. Aka şopuruz dep suraptır. Ana kayaktan bildin şopur ekenim dese, kolunuzdagi maylardan dep. Maylar singip kalıptır. Hem şopurçuluk devlet may kıla bergen menen adam özüne mani beriş gerek. Kolдар taza boluş gerek. Misal üçün biz kitep koyup karmayız da. Ana koldarыбыз kadimgide karayıp ketет. Antkeni ilgeri kitepler siyah жазылгандагы, koluna jugаттагы bir 4 saat 5 saat kitep karmaganda karasan kollar kadimgide kiri bolup kalat da. Egin çapkın tam ekekende bolup kalat. Ana kolunu taşlap jugunga toora kelet. Egerde 3-4 gün jaşlap jubay kalsan kadimgide siyah singip kalat. Kitep azırkılar lazer bolup kalgan. Murdagılar endi eski kiteplerдің bardığında boyak bolot da karmay bergen saň koluna karaş jugat da, urmatly bir tuğanım. Al emes köküröň bar çaң bolup kat. Kitepkanaga kire turgan bolsun, kitep dayma çaң bolot da, urmatly bir tuğanım. Biroq oşoga karabay Peygamber aleyhisselam özünün koluna tırmaktarına mani bergen. Kolu karılуу, küç bar ekeni, erkektin kolu ekeni belgilүү ele. Biroq oşol wagtda anın kolunun denesi terileri emne aябай уход kılıngan
жакшынакай ушундай бир эмне адам эле. Өтө колдору жумшак деген терisi жумшак эле, бирок колу каруулуу. Анан бирөөлөр үлпүлдөгөн кол ушундай экен деп түшүнүп алып, кемпирдин колундай деп андай эмес. Анткени башка бир риваятта неме деп келет. Аннаху шасинул каффи. Алаканы каруулуу эле деп келет да. Түшүнүктүү тууганым. Экөөнү эмне бири-бирине карама-каршы коюп албаш керек. Анан бирөөлөр түшүнүп алып, анан пайгамбардын колу жумшак экен десе, эч кандай физиология кылбаш керек экен, башка кылбаш, үлпүлдө ушинтип эле бурушта отуруп, анан алсыз болуп көчөгө бир таптан аракка чуркап барып, андай болбош керек. Андай жок, ал жалган сөз. Бирөөлөр бар, исламды түшүндүрсө, пайгамбар түшүндүрсө, ушинтип түшүндүрүп алышат да. Иш кылбай, ушинтип бурушта отуруп, ушинтип алсыз болуп, ушинтип касалман болуп, ушинтип өлөйүн деп калган бирөөнү түшүндүрүп, ушу мусулманчылык момун дейт. Ал момун эмес. Түшүнүктүү тууганым? Мусулман күчтүү мусулман, күчсүз мусулманга караганда Кудай Таалама жакыныраак. Анткени күчтүү мусулман ибадатты күчтүүрөөк кылат, рызкыны көп тапканга аракет кылып себеп болот. Кудай Таала муну көбүрөөк жакшы көрөт деген сөз. Анан кээ бир тасаввуфта адашып кеткенде риядату нафс деп коет дагы, нафс тарбиялап тамак жебей, башка жебей, спорт менен дагы машпа, ат дагы минбей, ушинтип эле жүрүп, ушинтип алсыз болуп, жарым касал болуп, чала өлүк болуп калганды, ушуну чыныгы мусулманчылык сыпат деп түшүнгөнү, бул таптакыр туура эмес түшүнүк. Ден соолук керек. Пайгамбарыбыз күрөшкөн. Эчота жыгылган эмес. Пайгамбар чуркап жарышкан. Колу карылуу болгон пайгамбарыбыз. Бирок ошондо карылуу болсо да колунун эмне денесине кам көргөн, демек колунун териси жумшак болгон, бирок колунун өзү карылуу болгон. Түшүнүктүү туугандарым? Бар учурашып көр дамла менен иншалла баардыгы эртең. Кече бүгүн эртең мен түшүмдө көрүп багымдаттын астында мен. Максат Тамбулданы. Бирок черный пояс билесиңерби? Bir boy мен мушташып коет. Улакта тартат. Тажы көп тартат улакты.